إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Fer rapel, rapel profit bann dimoun ki ena iman. Sirtou, frer an Islam, 12em mwa dan sa kalandriye kretien, desam, petet par bann analiz sertin bann pratik, alor nou anporte par bann dezobeisans. Boukou dezobeisans komet dan sa mwa spesifikman. Malgre ki nou insan, toutolan de lane, nou fer erer. Me bann dezobeisans grav, ki so konsekans, li pa aret avek desam, li kontigne, kapav eternelman, e so konsekans, li bien, bien grav. Parmi ladan, frer an Islam e ser an Islam, se sa ki Allah finn dir dan Koran, ki koni kom al-khamr. Lemo khamr, kontrerman a sa ki nou, nou finn tande oubien nou konpran, se pa lekivalan de labwason alkolik. Me lemo khamr, so signifikasion li pli vas, li anglob osi labwason alkolik. Me an realite, lemo khamr, se tou prodwi, tou sibstans ki enn dimoun li met dan so lekor, par vwa atraver lavenn, oubien li bwar, oubien li santi, oubien li manze, e sa prodwi amenn dan li laderezonnman. Vedir, li nepli kapav idantifie ant lebien, lemal. Li nepli kapav fer diferans ant bon e pa bon. Li nepli kapav fer diferans ant pese, ant dezobeisans e bon aksion. Kan enn dimoun, li rant dan enn leta parey, alor dan Lislam apel li leta divres. Donk, kontrerman a definision livres dan bann lezot langaz, leta divres, se enn leta kot enn dimoun li derezone swit a labsorbsion de so lekor plizier sibstans atraver bann vwa ki nou finn mansione. Sa bann sibstans la ki Allah pe dir dan Souratul Maida, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann dimoun ki ena iman, "Innamal khamru", sertennman khamr, "wal maysiru", jeu de hasard, "wal ansabu wal azlam", se tou bann pratik ki amenn ver shirk, "rijsun", inpir, malprop, "min amali shaytan", travay shaytan. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn enimer sertin bann dezobeisans. Parmi ladan ena khamr, me osi ena jeu de hasard, me osi ena bann aksion shirk. Me nou pou trouve dan sa verse la ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn averti nou avek kiksoz ki normalman pli grav. Shirk pli grav. Shirk pli grav ki konsom lalkol, konsom khamr. E shirk pli grav ki mem jeu de hasard. Abe kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li finn koumans par mansionn khamr, Li finn met restriksion lor khamr an premie, apre li finn mansionn bann lezot dezobeisans. Alor, inshallah, dan sa kelke rapel, kelke minit, nou pral trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala, an fin de kont, ena rezon pou met lanfaz lor restriksion de khamr. Parski nou, frer an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn lintelizans, finn donn nou enn lizie, finn donn nou enn zorey, nou finn tande, nou finn trouve, nou pe realiz kouma dega khamr li fer. Donk, dan sa definision de khamr, labwason alkolik li rant ladan, ladrog li rant ladan, e tou lefe ki amenn bann sansasion ki ou santi ou, vedir, gagn bann zwisans, me selman sa amenn lintoxikasion, alor ou kone ou konbien dega finn fer dan lasosiete. Konbien maryaz finn kase bazan lor khamr? Konbien fiansay finn kase? Konbien dimoun finn perdi travay? Konbien krim finn et komiz? Konbien tas finn mete lor dimoun? Konbien dezoner finn arive? Pourtan dimoun ti ena loner, li'nn gagn dezoner. Pourtan dimoun ti ena boukou larzan, labwason inn fini li. Konbien dimoun ti ena lafors e lasante, khamr inn fini li, li finn trouv so plas dan lopital, e ainsi de suite. Alor, nou'nn trouve, nou'nn tande, frer an Islam, e nou pe realiz li toulezour. Me Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn mansionn dan sa verse, Souratul Maida, "Innamal khamru", sertennman khamr, se enn danze. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir nou, "Fajtanibu", res lwin avek sa aktivite ki apel khamr. Res lwin avek sa prodwi ki apel khamr. Kifer, frer an Islam, res lwin? Allah met li detaye dan Koran. Kler, nou pa bizin al rode. Pourtan, ena boukou bann aktivite, bann ibadat ki Allah, li pa finn met le detay dan bann benefis. Me Allah subhanahu wa ta'ala, sirtou pou khamr, Allah finn explik nou klerman kifer, frer an Islam e ser an Islam, taler pou ariv fin dane. Alor, pou dir twa bwar enn ti gout, enn ti gorze pou lasante, demin pou dir twa bwar enn ti gorze pou bonn imer, oubien pou fraternite, e sirtou kapav to pou trouv twa, frer an Islam, e petet twa osi, ser an Islam, an konpagni de sertin bann koleg ki pa epouz to relizion, alor petet sertin bann desizion pou vinn dan nou latet, be enn gorze sa, apre mo fer tawba. Enn gorze, apre mo fer tawba. Oubien petet Shaytan pou anbelir sa laksion, abe pou pa kas relasion, be mo'nn fer li plezir. Kouma Allah pe dir, "Wa zayyana lahumu shaytanu ma kanu ya'malun." Shaytan pou anbelir laksion de kelkin ki li anvi fer li komet pese. Li konsol limem, be enn ti pese. Mo deza pe fer sink fwa namaz. Mo deza pe respekte din, mo'nn fini fer hajj. Be enn erer, mo va demann pardon, laport tawba ouver osi lontan ki enn dimoun pa rant dan sakaratul mawt. Tousala, Shaytan kapav met devan ou dan sa kelke zour ki pe vini, frer an Islam e ser an Islam, bann zenn, alor ninport ki konpagni ki ou ete, frer an Islam e ser an Islam, ninport pou ki rezon ki pe dir ou, be omwin enn gorze, oubien melanz li avek enn tigit delo. Melanz li avek enn tigit zi, zis pou fer nou plezir. Li gagn inpe sa kouler la pou personn pa anbarase. Oubien petet, frer an Islam, ou kapav pe per mo travay, be mo patron ki'nn invit mwa, oubien mo manager ki'nn invit mwa, demin mo pou gagn difikilte dan mo travay. Non, frer an Islam, enn mizilman, enn vre mizilman, li gagn traka Allah an premie. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "La ma'siyata fi ma'siyatil khaliq. La ma'siyata li makhlouqin", pena okenn lobeisans ki ou gagn drwa fer pou kelkin, pou fer plezir dimoun, si dan sa lobeisans ou pe fer Allah ankoler. Si dan sa lobeisans, par obeir mo patron, mo pou bwar enn gorze. Par rezon solidarite, mo bwar enn gorze. Pou fer mo bann kamarad plezir, oubien pou tenir enn relasion ki'nn dire pandan 30 an, akoz enn gorze mo pou al kas sa relasion, Alor tousala dan Lislam, li segonder si dan sa moman dezobeisans pe et komi. La ta'ata li makhlouqin, pena okenn lobeisans ki ou gagn drwa donn enn dimoun si dan sa ler la ou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Ziska ki nivo ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre ou, frer an Islam, ki lobeisans, ou bizin pran kont ki Allah pe get ou dan sa ler la, kouma li pe get ou dan sa ler la an premie. Mem si ou mama ou papa, si ou bizin transe ant Allah avek ou mama ou papa, ou bizin side kote Allah, ou bizin vinn kote Allah, mem o detriman de ou mama ou papa. Alor ou patron, se pa ou mama, se pa ou papa. Kamarad pa kapav ranplas ou mama, pa mem nivo avek mama, papa. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm." Si mama, papa pe fors mwa, pe fors ou pou dezobeir Allah, pe fer shirk avek Allah, oubien ninport ki dezobeisans, fala tuti'huma. Napa obeir enn mama, papa, si li pe invit nou ver dezobeisans Allah. Se sa pozision enn mizilman, enn mizilmann dan tout au long de lane, me pli presizeman dan sa bann zour ki nou kalifie li a risk. Ou iman a risk, se pa mwa ki dir sa, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, frer an Islam e ser an Islam, ki iman avek labwar, avek khamr, li napa zwenn dan leker enn dimoun. Si iman avek khamr finn zwenn dan leker enn dimoun, alor ki arive, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou ki enn pou fer lot la la ale. Swa iman pou repous sa khamr, oubien swa sa khamr pou repous sa iman. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe met premie avertisman, frer an Islam e ser an Islam, se ki fer atansion, e enn risk ki enn dimoun, par sa gorze ki li pe bwar, li kapav pe riske met so iman an peril, kouma ou pou tande, inshallah, depi parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe exiz de nou, frer an Islam, ibadat enn dimoun, lobeisans enn dimoun, mizilman ki nou pe pretann ki nou et, alor li bizin dan 24 er toulezour, e dan ninport ki plas, e dan ninport ki sirkonstans, nou bizin res touzour mizilman. Wa la tamoutounna illa wa antum muslimun. Napa mor, frer an Islam, exsepte dan leta de soumision. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kom menas pou selwi ki taler oubien dan kelke zour pou les li anporte par latmosfer dezobeisans ki pou regne inpe partou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki oparavan, dan bann lepok oparavan, avan ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan la profesi di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, finn ena enn dimoun pie, imandar, relizie, ki fer boukou bon aksion. Alor sa dimoun, li pou vinn viktim enn piez de Shaytan. Fer kontras, frer an Islam, ki li, li finn vinn viktim Shaytan, alor ki so ibadat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, so ibadat solid, li enn dimoun pie. Par kont, nou, ki taler, dan kelke zour, nou pou expoze avek dezobeisans, be so nou iman mem deza feb. Be ki pou ariv nou kan nou rant dan sa bann kategori dezobeisans? Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir ki sa bon dimoun, li ti dan ibadat Allah, me selman mank de vizilans, mank de konsiantizasion de swamem, mank de bann lexperyans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Koran e dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn selman fer ibadat, li pa finn ranforsi limem avek vizilans ek lakonesans. Dan sa moman, ti ena enn madam avek enn bote inkonparab, ki ti dezir sa misie. Dezir sa misie, non pa pou fer nika, parski li deza enn move madam. Li deza enn madam ki dan dezobeisans Allah. Li deza enn madam ki viv dan ladilter. Alor li ena anvi fer ladilter avek sa bon dimoun. Donk, pa krwar ki ou labarb pou anpes dimoun pou vinn fer dezobeisans a ou frer. Pa krwar ki kan dimoun krwar ki ou dan lobeisans, ou enn pratikan, vedir ou'nn fini gagn enn proteksion, vedir konfirme. Non, non. Nou tou vilnerab. Dan dezobeisans, dimoun pa gete ki ou ete. Si bizin ou pou fer enn dezobeisans, alor Shaytan, li pou fer kondision la reyni. Sa madam, alor li finn ena sa dezir for pou fer ladilter avek sa bon dimoun. Li ena anvway so esklav, enn zenn fi, al apel sa dimoun, al apel sa imandar, dir li vini, mo ena pou fer li fer enn temwagnaz. Alor sa misie enn ibadat, enn dimoun ki pie, ki dan ibadat Allah. Alor li finn tann ki laba ena enn bon aksion ki pou et komiz, li finn sorti avek sa zenn fi esklav pou al kot sa madam. Me sa prostitie, sa zoli madam, finn fini fer enn konplo avek lafi ki, kan li pas atraver bann laport, kan li rant dan mo lakour e kan li rant dan bann lasam, ferm laport akle par deryer pou li pa kapav sove. Alor, misie la finn vini, bon dimoun, me selman li mank de vizilans, ki fodre pa ki nou les nou al dan bann plas ki Allah pa kontan. Demin, frer an Islam, ou kapav enn bon dimoun, me fodre pa ou met ou lipie dan enn plas kot ena dezobeisans, parski ou pou vilnerab, ou mem ou pou blame devan Allah subhanahu wa ta'ala. Ou kapav pe dir, be non, be mwa mo fer ibadat, mo pa pou fer nanye, mwa mo pou bwar enn zi zoranz sa zour. Mo pou bwar enn zi zoranz. Abe, bann la pe bwar labwason alkolik, bann la pe fer dezobeisans, be mo pa pou kapav kas sa relasion, be les mwa pran enn Pepsi oubien enn zi pom, alor ki resanble khamr, pou ki nou tou happy, pena okenn problem. Samem sa dimoun, li si parey, li finn souzestim ki kan mem avek ou ibadat, si ou trouv ou dan enn move plas, alor ou ena risk ki ou vinn pieze par Shaytan. Alor li finn rantre, kan li vinn par deryer, laport inn ferme. Alor li finn trouv enn madam, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn bote extraordiner. Alor ladam finn dir avek sa misie, be mo pa'nn apel twa pou okenn shahada, okenn temwagnaz. Mo'nn apel twa pou fer zina ar twa. Me selman mo donn twa leswa. Misie la finn per, finn ena enn sirso, li finn koumans panike. Madam la, be kot li pou ale? Madam la dir, mo donn twa de swa oubien trwa swa. To fer zina ar mwa, get sa ti garson koste kot mwa, sa ti zanfan, to touy li, oubien to bwar enn ver lalkol. Definitivman, frer an Islam, antan ki imin, nou ena lintelizans. Lalkol, li mwin, so konsekans, li pou mwin grav ki nou fer enn krim. E sirtou, ki si nou konpar lalkol avek ladilter, plito nou bwar lalkol, nou tou ti pou reazir parey. Nou tou ti pou dir, be non, si mo ena swa ant fer zina, touy enn dimoun, oubien bwar lalkol, be mo bwar lalkol. Non, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe met li kler, al-khamru ummul khaba'ith. Labwason alkolik, khamr, dan tou so version, se mama de tou bann pese sa. La nou pou al konpran, frer an Islam, be kifer Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa verse ki trouv dan Souratul Maida, kifer li finn koumans par met an gard kont labwason avan shirk. Kifer li finn met an gard labwason avan ki jeu de hasard. Parski se mama de tou bann pese, kouma ou pou trouve dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, be, vid enn ver khamr pou mwa, apre mo ale. Alor kan li finn bwar enn ver khamr, sirtou li pena labitid, li'nn fini intoksike par sa khamr. Li dir, be vid enn lot ver. Inn vid enn lot ver ziska li'nn perdi kontrol lor limem e li finn fini sou, li'nn fer zina avek sa madam e li'nn touy sa garson. Hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadith otantik ki sipoze, frer an Islam, fer nou reflesi ki taler, oubien dan kelke zour, sa gout lalkol ki ou pe bwar, e sirtou lir zournal, frer an Islam, tou sa bann dimoun ki finn fer krim, li'nn touy so papa, li'nn touy so frer, li'nn touy so zanfan. Relasion misie madam inn kase. Bel parti finn fer dan Gran Basin, dan enn dan bann ranch ki ena dan Gran Basin, konbien kout boutey finn deroule par sa goze. Personn dan sa moman, avan ki ariv sa bann betiz, personn pa ti pou krwar ki mwa mo kapav fer krim, mo touy mo zanfan. Al demann sa papa, frer an Islam. Al demann sa papa, eski to kapav touy to zanfan? Zame li ti pou kapav dir ki mo ena kapasite pou touy enn zanfan, pourtan linn touy so zanfan. Al demann sa garson, kouma to'nn kapav touy to frer? Si avan ki li ti konsom sa, inposib, li ti kapav fer problem ar ou, kouma mo kapav enn frer, mo touy mo frer? Parey koumsa mem, tou bann betiz ki'nn arive swit a sa khamr, alor o depar, kan ou ankor ena ou lespri, ou pa pou dakor. Me vwala lefe de sa labwason alkolik, nou pe met noumem a risk, frer an Islam, par sa goze ki nou pou al bwar, si nou pa pran konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor ena for risk ki demin nou kapav tom dan bann betiz parey. Alor ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, ki petet mo'nn resi sape lane dernier, mo'nn resi bwar, pa'nn ariv okenn konsekans, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer pitie lor ou, me Allah subhanahu wa ta'ala li pa donn sans toukour, frer an Islam. Petet enn lane, deziem lane mo dan mo travay, trwaziem lane mo ti fete, mo ti sou, pa'nn ariv nanye plis ki sa. Petet lor dounia pa'nn ariv nanye, dapre ou, me kot Allah, boukou kiksoz grav finn ariv lor ou kont, me ou pa ankor sibir konsekans a kour term de sa aksion, probableman sa lane pou ariv ou sa. Probableman, katriem lane ou pe al gout sa lalkol. E sirtou ki ou finn tann Allah so parol, ou finn tann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Allah pe dir ou se piez shaytan, amalu shaytan, se travay shaytan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir ou ummul khaba'ith, mama de tou bann pese. Me osi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre ou konsekans enn bon dimoun, kouma li'nn pieze par khamr, se a ou de konklir, eski mo gagn drwa, apre tou sela, fer mem betiz ki mo finn fer lafwa pase? Alor se ou iman de transe, eski mo solider avek Allah oubien mo vinn viktim de sa shaytan e de sa lanvironnman? Se ou zefor, se ou aksion e se oumem ki pou pey le konsekans dan dounia e dan axirat, eksepte si ou pran bon desizion, inshallah. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer an Islam e ser an Islam, pa selman khamr ki enn pese. Konsom lalkol, servi ladrog, oubien ninport ki sibstans ki fer ou anvole dan lezer, pou kelke segonn ou gagn sansasion, lerla ou rant dan sa realite jahannam. Wi, nou kone ena lezot pese ankor. Me selman lanfaz e detay ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn done pou labwason alkolik e tou form de khamr, bizin ena enn danze sirplis dan sa pese. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pourtan boukou dimoun finn fer gran gran erer, me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn servi bann mo dir eksepte pou kelke pese. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah so malediksion lor tou dimoun ki rant kontak avek khamr. Mem ki ou pa pe bwar li, sitan li danzere sa khamr. Si zis ou finn pran enn ver, ou donn ou kamarad, ena khamr ladan, ena labwason alkolik, oubien ou transport li dan ou travay, oubien ou travay dan prodiksion, mem ki ou enn accountant, ou pe kont larzan ki finn gagne atraver vant de lalkol, dan ninport ki fason, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li modi par Allah, selwi ki fabrik lalkol, ki fabrik khamr, li modi par Allah, selwi ki sarye li, li modi par Allah, selwi ki bwar sa, li modi par Allah, selwi ki vid li, e li modi selwi ki akoz li pe vid sa, e li modi selwi ki deal avek sa. Vedir, mem khamr, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah finn modi khamr. Donk, dan tou fason, si ou ena an kontak avek khamr, vedir ou pe sibir malediksion Allah subhanahu wa ta'ala. Ki vedir malediksion? Malediksion Allah subhanahu wa ta'ala vedir ki Allah so benediksion anleve lor ou. Frer an Islam, nou ankor pe viv. Konbien danze inn ariv nou, me selman nou ankor lamem, nou ankor enn sel morso. Konbien dimoun inn rod fer ou ditor, inn rod fer nou ditor, me sa pa'nn resi. Konbien dimoun inn rod pran ou loner, inn rod pran nou loner, pa'nn resi. Konbien dimoun inn koz manti lor ou, inn koz manti lor nou, pa'nn resi. Kouma sa? Pourtan mo ena enn sel lalang. Pourtan mo ena enn sel mwayin, mo ena zis de lame. Ki mo'nn kapav fer? Ki ou'nn kapav fer? Lemond kapav inn rod fer ou ditor, me rahmat Allah, kan Allah so rahmat inn desann lor ou, pena personn ki kapav fer ou kiksoz. Alor, toulezour nou fer fas avek bann danze, frer an Islam e ser an Islam. Depi nou sort depi nou lakaz, ziska tanto nou retourne, e mem dan nou lakaz, konbien vilnerab nou vilnerab vizavi shaytan. Konbien nou zanfan, nou madam, nou fami, e mem dan nou travay, deryer nou ledo, nou travayer ki pe fer, devan nou ki nou travayer pe konplote kont nou, oubien nou bann koleg dan travay, me nou ankor lamem. Kifer nou ankor lamem? Rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Allah so raham, kan li fini anglob ou, pena personn ki kapav fer ou ditor. Imazinn pou kelke segonn ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa benediksion lor ou, ki ariv ou? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Ya Rabbi, wa la takilni ila nafsi tarfata ayn." O Allah, pa les mwa avek momem, pa anlev to proteksion lor mwa, pa anlev to faver lor mwa, mem pou enn batman lizie. Kifer, si dan sa moman Allah kit nou, frer an Islam, alor nou vilnerab dan tou fason lafin dimond, alor ki nou ankor vivan. Donk, se pou set rezon ki selwi ki pe gagn frotman avek khamr, vwala le konsekans ki kapav ariv li dan sa dunya. Parey koumsa mem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe met nou an gard, frer an Islam, bann mousalli, ekout li bien, parski mem mousalli bwar lalkol. Pa banaliz li. Mem mousalli kapav, dan so lakaz, so fami, so koleg, dan so travay, enn gorze labier, li pa pou sou. Alor li'nn bwar. Me touzour enn warning depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki konsom enn, li met enn gorze, li pran so ledwa, li tranp dan lalkol, li poz lor so lalang, alor konsidere ki li finn konsom khamr. Parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Ma askara kathiruhu, fa qaliluhu haram." Si an grann kantite sa khamr la, li provok soulezon, so enn gout, vedir mo tous mo ledwa, mo met lor mo lalang, mo anvi goute ki ete sa. Sirtou bann zenn ki par sa natir ki kontan gete, kontan konn kiksoz ki nouvo, kontan fouraye dan tou kiksoz, petet mo anvi gout li sanpagn, zot dir mwa li bon. Mo anvi gout li sa divin, 10 000 roupi inn aste. Definitivman, li tant ou. Be ki mo'nn fer, bann dimoun ki mo finn tande mwa, mo'nn tann din, mo'nn tann version Koran e Hadis, be les selman mo anvi tous li lor mo lalang, mo gagn gou, ou rant dan sa bann warning, sa bann menas ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, e sirtou ekout sa hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki finn konsom khamr, vedir ladrog, gandia, labier, wiski, pe inport ki prodwi, bang, ninport ki zafer ki provok sa leta livres, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, 40 zour so namaz pa konte. Li sifi kom enn indikasion de so gravite de sa khamr. 40 zour so namaz napa konte. Me bann oulama finn explik sa hadis, pe dir ou, kan pe dir ou 40 zour so namaz pa konte, pa neseser ki pe dir ou pa fer namaz, ou oblize fer namaz. Me pandan 40 zour, vedir 40 zour par 5, fer 200 namaz, ou gagn zero sawab. Me selman ou oblize fer li. Si ou napa fer li, ou sitiasion pli grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. 40 zour, so namaz pa konte. Si li fer tawba, Allah pardonn li. Me si li mor dan sa leta de khamr, dan leta divres, normalman, dapre lalwa Allah, li bizin al dan lanfer. Normalman. Sof si Allah anvi pardonn li. Me lalwa la, li, vwala, lalwa ofisiel opre d'Allah, selwi ki mor dan leta de soulezon, li al dan lanfer direkteman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, si li fer tawba, Allah pardonn li. Si li rebwar, 40 zour so namaz napa konte ankor. Si li mor, li al dan lanfer. E si li dimann pardon, Allah pardonn li parski Allah Ghafour Rahim. Enn trwaziem fwa, li rebwar, 40 zour so namaz pa konte. Si li mor, li al dan lanfer. E si li dimann Allah pardon, Allah pardonn li. Me selman Allah konn aret pardone osi. Katriem kout, li rebwar. Allah Subhanahu wa Ta'ala fer li vinn enn drwa lor li pou li donn sa dimoun bann sibstans ki'nn tire, perse lekor dimoun dan lanfer. Bann jahannami pou pers zot lekor, zot dipi, zot disan. E tou sibstans, kan fini bwar sa dimoun dan lanfer, se sa rekonpans sa dimoun, sa soular, sa dimoun ki'nn goute, profesionel oubien amater, ala so konsekans le zour di Qiyama. Vedir se pa enn bon nouvel pou selwi ki pe badine avek sa gran danze ki apel khamr. Sitan li grav, frer an Islam e ser an Islam, enn dernie hadith pou kapav fer nou reflesi lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir enn hadith ki raporte dan Muslim, "Man shariba al-khamra fi dunya." Kapav parmi nou, komie parmi nou, dan so zenn, li'nn bwar labier, oubien li'nn bwar wiski, li'nn bwar divin, oubien li'nn sou, ti enn soular, li'nn resanz so lavi, li'nn fer tawba. Me selman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, selwi ki ti konsian de sa lalwa konsernan gravite khamr, li'nn bwar, demin, si li'nn sanz so lavi, li finn vinn enn pli meyer dimoun, li finn fer qiyamul layl, zame li'nn kite, li'nn fer so hajj, li'nn fer tou, li napa pou gagn khamr dan paradi. Li pa pou gagn enn gorze khamr, e nou kone Allah subhanahu wa ta'ala finn prepar parmi bann labwason pli lix dan paradi, se enn divin extraordiner ki pena nanye a fer avek sa divin lor dounia, me sa dimoun li kapav, ki kantite grad li finn gagne dan paradi, li pou dir Allah, donn mwa enn gout, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou donn li. Sa lor version laplipar bann oulama. E hadis sa, li literal, li kler, selwi ki finn bwar lalkol lor dounia, li napa pou gagn sa dan paradi. Alor, vwala so danze, frer an Islam, ki nou komet sertenn bann betiz pou enn segonn zwisans, pou kelke minit, kelke zer, oubien pou de trwa sourir dimoun. Alor, get so konsekans dan dounia e dan axirat, sof si nou fer tawba. Allah, so pitie, so rahmat depas tou born. Allah subhanahu wa ta'ala, si nou plegn avek li, li kapav pardonn nou, e Allah li pa ezite pou akord nou de so faver. Se nou ki bizin sa fer sa premie pa, e nou bizin fer sertenn zefor, frer an Islam. La, paradi pa gagn lor plato, bizin sertenn rezistans. Bizin parfwa arive, ena bann tes ki pou vini, mo fer swa mo patron plezir, swa Allah, swa mo madam, swa Allah, swa mo misie, swa Allah, swa mo kamarad, swa Allah. Enn vre mizilman, toultan li solider avek Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah pe dir, "Yajzillahu shakirin." Allah pa les ou zefor al apepre. Allah zame pou les ou zefor al dan delo. Ou'nn lite akoz Allah, ou'nn deklar malad sa moman kot pou ena revenion akoz Allah. Oubien ou'nn vinn an retar net kan fini akoz Allah. Ou'nn tir enn plan pou pa port ou prezans ladan, mem ki ariv ou apre. Si ou'nn fer sa akoz Allah, pena dout, soyez sir, frer an Islam e ser an Islam, ki Allah so rekonpans, li pou vinn lor dounia e dan axirat, e sifi kom rekonpans ki Allah finn satisfe avek nou pou nou zefor. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann erer, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou bann obstak ki ena devan nou, fer nou resi sot bann obstak, e bann piez ki ena devan nou, fer nou evit sa bann piez, e protez nou kont shaytan. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont febles de nou nafs, kont lemal de nou nafs, kont lemal de bann koleg, kont lemal de bann linflians ki kapav vinn otour de nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala ed nou, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Rabbi wa la takilni ila nafsi tarfata ayn." O mo Rab, napa kit mwa indepandan de to proteksion, mem pou enn batman lizie. Alor se sa mem ki nou demande avek Allah subhanahu wa ta'ala, ziska ki nou al zwenn li, inshallah. Walhamdulillahi bi ni'matihi tatimmus salihat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.